Karbi Anglong arat do-an aphan neli pen ingdeng thomkep re si havar Karbi Riso Nimso Rong Aje akardom nangparjir-iklo. Lasi pini arni an kopipi ajai mek si kachepate pon tang ma neli pen arju pon ikpo. O kardom, non arni tili apor ladak Thong Nokbe achetai along hambi kapathu chepate pon ikbomlo, labangso hambi kapathu along komatma asan chomin pensi kachepate pon ik aphan neli pen arju pon ikpo. Tangte labangso hambi kapathu pon along kangkrung kangsai atum aphan neli pen isi chini alamthe arju pon ikpo. Labangso hambi kapathu pon aputhak kopi aphi si ilitum Karbi ajutang along kacherap ik ma, neli pen kangkrung kangsai pen arju pon ikpo. Tangte labangso ilitum Karbi ajutang along hambi kapathu labangso aputhak thihek pen than pon iktha te. Hambi kapathu ke non le pathu bom le aphrang akesar atum akai pen ta pathu, ta kejun parong ro pulo. Lapu-an chot. Labangso hambi kapathu along son ko-an armung do-iklo, mane kachepate aron do-iklo? Aron ma. Aron ke non si aron, non ta aron isi avelo, aphrang aron ta isi avelo. Mane la ke-ap sitame rong ap, appo. Jongsi rong ap, chap longle, inut abang chap-det le pulote, hala anu kaprek abang along ta, adun dong, kelang dun, ko ya he. Laso, lasonsi khela pon, aphrang pen ta. Jasemet non an hambi kapathu along sanchom ko-an aphai si ladak kachetong pon ik do-iklo? Non abang, non abang ke nelitum non si kechenglang, sanchom ko-an tong pathu pon nelitum puduk tele. Kalai de. Choro-iklo. Non neli karju pon ikji lake hambi kapathu kachepate dun along abangphu ik aphansi neli arju pon ikpo. Alangli kopi alamthe si hambi kapathu kachepate along kevang ik ma lapen kopi aputhak si labangso hambi kachepathu, kapathu pon ik nangkok ma, labangso aputhak si neli alangliphan arju pon ikpo. Labangso hambi kapathu along nangli konat asan chom pensi kevang iklo? Neli kevang ik labang ke Hinchong ke la Chekartu asan chom pen Bahoni Dorso Chekartu ahin pensi vanglo. Nangli la hambi kapathu ason amung son ko-an do nangli ahin than pon ikji ma? Hambi kapathu son abang ke 26 do, 26 mane 25 ni do. Labangso amen nangli isi hini than pon ikji ma? Oh, rong ap, jir, chalobat, anke harchon, hanthu, har-o, anke bong kejoi, plekpi, hapa, chori, langkailot, karcha, karhek, chingso, mekdang, hangklir, pherklum, vo-um, vohi, nung, sui, patur, rabat, bahep. Labangso hambi kapathu pon along bang ko-an abangphu si pathu pon ik longji? La ihinat asan chom along bang kethom bak pathu long. Bang kethom, asan chom, san chom along pen bang kethom, bang kethom lo. Ihin asan chom along pen bang kethom si pathu pon ik long chotji. Choro-ik pilo. Non neli karju pon ikji lake ilitum local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council along EM akhai Madhuram Lekthe alangliphan labangso hambi kapathu along kopi kethek pon long pen aning karong kedo ik si labangso hambi kapathu aputhak si neli pen arju pon ikpo. Ingdeng thomkep re si havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon pon along pini an nithom kechok arni iklo. Labangso nithom kechok arni pini arni tili apor labangso Thong Nokbe achetai along hambi kepathu pon aputhak neli pen than pon ikji ma? Kardom, pini ingdeng thomkep ra isi havar Riso Nimso Rong Aje kachepate pini nithom an keplenglo. Penap an abang kejutsi lo, lasi la havar amei atum Central Committee pen kapingkhat ateng pen kaprek kaprek kachepate ason amung cheng pon ikbomlo, klem pon ikbomlo. Lasi non abang ke Thong Nokbe achetai along abang ke lake hambi kepathu iklo. La hambi pathu jutelo tangte ako ladak amatsi Banjar Ekan amei ilitum theklongpo. Lahai lo ilitum Karbi akhei atum ho pirthe nangkeplang, ilitum Karbi nangkeplang kecheng pen la, lahai henlo ilitum kapathu, ilitum lun temo pen chenglok, kaprek kaprek along an tame la hambi kapathu pen chenglok, kaprek kaprek la ilitum Karbi akhei atum jitu porom puthi lo, lapen jutang jubat lo, lahai lo ilitum choklim abang ke. Lasi ne pini lusuni ta daksi dodun, penap ta lusuni ta doji, lahai ilitum kecharlidun kenangsot. Akesar atum along ilitum charlidun nang, kali pulote mo ilitum ove kimi atum, mo kadokave lahai ajutang ahormu jongsi charlidunde pulo tangte ilitum along pen mo avedetji. Lasi laso padothipji, laso padoverji aphan abang ke jasemet ilitum ove kimi atum abang itum apor chipidun nangji. La ne. Labangso hambi kapathu along nangli aphrang jutang ahong klam along kachejor non ahut nangli ahin tame tame lapuson hambi kapathu lapen Karbi ajutang barim, aron barim kapathu kachepate ason barim nangli men chepate dun ik do ason do ilong sir. Oh, aphrang neli le klemdunlo, lason aterang pen kedun dun do mati di. Halaso ahut hambi kepathu abang ne pathu thekthe, ahok alam abang ke hedi. Seta la kengdongdang kedam taho, banjar kekan taho, lahai abang neli ta klemdun dunlo. Lapen ke lun cheto taho, pu lahai abang ke neli ta aphrang aphrang lundun dunlo. Lasi halahai alam chematha dam pen kopilo pu taho. Aphrang pen ta neli ke ning chedokpik lahai hedi jutang akam, jutang apharman pulo tangte neli ke ekdom mane ning chingsampik apotsi neli ke chekak dun ingtungte. Kaita lasi ne dodun klung un-an ke neli ta kecherap dunji aphan neli abang kaita bor-i dunpo, arnam hirjume kaita chohang, jate itum ansose ning arong pen nelitum lahai kecharli dun thekji aphan abang ke. Hambi kepathu langmepik ne lasi hadak Rangsina Sarpo laso chotai along pen ta neli dak vangjulo, Hongjai along pen ta ladak lasi kelangdunlo. Banjar kekan, banjar kekan aphrang ta neli ta klemdun dunlo mati di, lasi lahai langdunpo. Ning arongpiklo, kadokave jo theklonglo, Langpher arat atum. Jutang apharman tuve ta kachepate ason amung jutje tik kedam vangve rong asor atum la-an mane aning karong, aning kechepangsam lahai hedi, lasi mesenji, kevangji arni anta ilitum hedi, Langpher ansose itum jutang jubat anata paphrang dunji labang aning kethe do. La ning cholo. Langpher arat lapuan muluk kacheto aphai kedo ajok ilitum jutang anat ali racham kepipon aphuthak ilitum Karbi Anglong Autonomous Council EM ahin pen kopisi puji? Beha. La jutang along Langpher arat alir kachepi. Kalanglo, labang ke neli ta choro nangkokpo, itum Langpher arat. Tuve ilitum kachinghon CEM sir Doctor Tuliram Ronghang alangli ta Guwahati pen kevang ko-an ne kela, ladak ilitum kachepate adim along, laso hongklam along sitame alangli vortekanglo, ning sampik enlo, lapen Langpher arat ta alangliphan chorolo, je lapuson an apor kaduri ahut tame nangkachetongdun. Lahai henlo, ilitum jutang apharman abang ke madu ta apor chepi kenangsot. Itum ta pini pudamlo pulote, itum akhai khai apharman pu karjap mane kopilo lahai henlo. Itum ta jongsi lahai along cherap chetodunde pulote khai ta dui ta do pakejoi. La jongsi jutang avelo pulote khai ke ilitum asinsat ta avedetji. Itum ke pudamlo pulo tangte, monit pulo tangte, kadokave amonit ta isivetlo. Akeng hini ari hini kadokave ta lojok akhai ta. Alamthe si kaprek kaprek, dhorom kechen si kaprek kaprek puchot mati di. Seta jutang abang henlo main identity abang ke. Lasi la jutang abang ke ilitum chotdun thip nai. Non la poho punon, choi punon, kaprek kaprek apoho punon, kaprek kaprek ilitum traditional jitu ethnics ilitum ahormu, traditional ahormu abang ke ilitum jasemet kepaphi hup akhai atum jongsi chirimdun thekthe pulote abang ke paphrang akhai atum abang ke lahai ta mo arnisi alanglitum abang si chipudei lake netum apindeng sumpot pu chipudet tahai. Lasi lason ilitum kadokave ta kethek kere atum abang ke itum chotdun thip nai. La-an cholo, jon nanglitum theklonglo. Labangso kachepate ahongklam along monit dopik arnivang ta la-an lo, lason lo, hajar hajar amuluk kaita ladak kachetong do. Lasi ning chingsampik neli Rangpher arat aphan. Ho, kekim kerang ahut pen ta pena nangkacheto, nangkacherap nangkachetodun atum do. Lapen pini anta megi mekthu alanglitum jutang apharman nangkacherapdun thepikpik. Lasi la kachepate atum chot si dochotji pulo tangte lata chelangno dagi kelang atum jongsi ave. Rong arat atum jongsi vangvangve pulo tangte kachepate atum ta aning bobdeji. Seta jo ilitum pini theklonglo. Kachepate atum aphan kelangdun aning kepakarong adim anta aveset. Lasi ning arongpik anlo Langpher arat do-an aphan ning aklong pen neli suri suri kachoro pajirlo. Lasi kevangji arni ta ilitum la-an sose ilitum cherap chetodun bomlonang. Jutang apharman, khei apharman. Choro parpiklo sir, nangli. Nelitum aphan lapuson apor keme nangchipidun ik apot. Koloso asan chom mentong kevang iklone. Lasi neli pen arju pon ikpo. Tangte ne, labangso pini an ingdeng 31 Langpher Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon pon along nangli ahin pen pining asingkan nangkachetongdun aputhak than pon ikji ma? Than ik. Langpher along klam along lunkan aputhak along anke nangkachetongdun si riso ejang sarpi sarpo, riso ejang sarpi sarpo aklimang phar pen kebi kethe, dikhoi muja, Pen ke ako dothulang hala, ulo. Neli kethan vervedet lang amat, neli kethan ta thekthedetlo ho. Anke kosonlo neli nangthan thekpo ho, anke. Phrang phrang nangli okorjang ahut lapuson jutang arong aje along nangli pen ta lapuson kachepatedun ajai mek dengdun-iklo ma? Neli dengdunde pen la. Aphrang nangli okorjang ahut tame chepatedun-ik pen la? Chepatedun-ik pen la. Aphrang neli okorjang ako pen ta neli lun klan along kam along chepatedun longle pen la. Neli non sarpi ru anlo, lasi neli ke abang ke. Neli ning abang arong-olo seta kelun kekan chepatedun abang ke thekdun-ik-edet lang jo. Ante, nangli okorjang ahut ke rong aje aklam along lason Karbi kan barim, lun barim sitame chepatedun-ik-e pulo. Tangte non riso ejang mate ove kimi akai atum ke lapuson Karbi kan barim, lun barim along jasemet pet aning kehang pen kachepate, asanchom sanchom pen kachepate along nangli pen kopisi kipudun kangtung-iklo? Neli ke pen ning karong alamthe kopisi chepaklang? Neli kipudam kangtung ke riso ejang aphan chorolo. Non akirla ke non ke kelun kekan thek-o-olo. Ako ko ajutang ajubat chingthur pen. Non ke, non ako adin akai ason kalilo. Non ke ukur riso ejang atum ta kelun kekan pen thengponlok ke pirthe ili Karbi atum ajutang ajubat anta pachan thek-olo. Non riso ejang atum non ove kimi atum. Tangte chor-iklo ni.